Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dimuliakan, alhamdulillah pada kali ini kita dapat bertemu lagi. Mudah-mudahan pertemuan kita ini bersamaan dengan rahmat dan siraman hidayah Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita sentiasa diberi sehat wal afiyah, sejahtera. Dan mudah-mudahan kawan-kawan kita, warga kita yang sedang sakit disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, pada kesempatan ini saya akan menjelaskan tentang iyadatul marid, itu adalah menjenguk orang sakit atau melawat orang sakit. Dalam hal ini saya akan menjelaskan beberapa perkara yang berkaitan dengannya. Yang pertama adalah kebaikan-kebaikan melawat orang sakit, dan juga apa yang bagus kita lakukan ketika kita melawat orang sakit. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, melawat orang sakit adalah termasuk perbuatan yang amat digalakkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, karena dalam melawat ini kita dapat menghibur orang yang sakit. Ramai orang sembuh daripada sakitnya ketika mendapatkan hiburan, dan di antara hiburannya adalah dilawat oleh saudara mara, oleh kawan-kawannya. Demikian juga melawat orang sakit bermakna kita mempereratkan ukhuwah persaudaraan antara saudara dan juga dengan kawan-kawan kita dan handetolan kita. Demikian juga semasa kita melawat, kita nampak orang sakit, daripada perkara ini dapatlah menjadi pengajaran dalam kehidupan kita. Apa yang perlu kita siapkan ketika kita sehat, dan apa yang perlu kita kerjakan ketika kita sehat dalam kehidupan ini. Tuan-tuan dan puan-puan semua yang saya muliakan, dalam hadis baginda Nabi Muhammad SAW, hadis yang disepakati oleh imam-imam hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, katanya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala haqqul muslim 'alal muslim khamsun: raddus salam wa 'iyadatul marid wattiba'ul janaiz wa ijabatut da'wa wa tashmitul 'atis. Muttafaqun alaih. Baginda Nabi Muhammad SAW bersabda, hak seorang muslim atas muslim lainnya itu ada 5 perkara, yaitu menjawab salam, meninjau orang sakit, mengikuti jenazah yang akan dimakamkan, mengabulkan undangan, dan mentasmidkan atau mendoakan dengan yarhamukallah kepada orang yang bersin. Hadis disepakati oleh imam-imam hadis. Jadi tuan-tuan dan puan semuliakan, dalam menjelaskan bahwasanya melawat orang sakit termasuk hak orang Islam yang amat baik dilakukan, atau kata Imam Malik mengatakan wajib dilakukan oleh orang Islam lainnya. Jadi tuan-tuan dan semuliakan, jadi itulah di antara kebaikan dalam Islam. Kita selalu menjaga terhadap
kekeluargaan, menjaga ukhuwah dengan cara memperhatikan satu sama lain, di antara adalah dengan cara kita melawat ketika mereka sedang ada musibah, sakit, dan sebagainya. Dalam hadis yang lain, baginda Nabi Muhammad SAW menjelaskan bahwa orang yang melawat orang sakit itu akan dibacakan istighfar atau dimohonkan ampun ataupun tambahan rahmat oleh para malaikat. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi daripada Sayyidina Ali radhiyallahu an, katanya, qala sami'tu Rasulullah yaqul ma min muslimin ya'udu musliman ghudwatan illa shalla alaihi sab'una alfa malakin hatta yumsiya wa in adahu ashiyatan shalla alaihi sab'una alfa malakin hatta yusbiha wa kana lahu kharifun fil jannah. Tuan-tuan dan bersemuliakan, di antara pengertian hadis ini bahwa ketika kita melawat orang sakit di waktu pagi ataupun di waktu petang atau bila-bila masa sekalipun, maka ada 70.000 malaikat yang mendoakan kita. Itu agar supaya kita ini diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga agar supaya kita sentiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sekaligus orang tersebut akan mendapatkan satu pahala, kedudukan yang amat tinggi. Itu adalah disediakan satu tempat, di mana tempat itu ada tanaman-tanaman buah-buahan yang siap untuk dimakan, dipetik oleh orang yang ada ke sekitaran situ. Jadi inilah tuan-tuan dan puan-puan di antara keutamaan orang yang melawat orang sakit. Jadi mendapatkan doa para malaikat dan sekaligus dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat masuk ke dalam surganya. Tuan-tuan dan puan-puan saya muliakan, dalam hadis lain, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, ini adalah merupakan hadis qudsi. Itu hadis di mana makna-maknanya daripada Allah Subhanahu wa taala dan dilafadzkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha azza wa jalla yaqul yaumal qiyamah, ya ibna adam maridtu falam ta'udni. Qala ya Rabb, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin? Qala amma alimta anna abdi fulanan marido falam ta'uduhu. Amma alimta annaka law muttahu lawajadtani indahu. Jadi Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada kita anak-anak Adam pada kiamat nanti dengan soalan, ya ibna Adam, wahai anak-anak Adam, maritu falam ta'udni, saya sakit dan kamu tidak melawat saya. Qala ya Rabb, hamba tadi bertanya balik, ya Rabb, kaifa a'uduka, bagaimana saya akan melawat kamu, wa anta rabbul alamin, sedangkan kau adalah Tuhan alam semesta. Qala, maka Allah menjawab, amma alimta anna abdi fulanan marda falam ta'udu, adakah kau tahu sesungguhnya hambaku fulan sakit dan kamu tidak melawatnya. Amma alimta annaka law mutahu lawajadtani indahu, apa kamu tahu sekiranya kamu melawatnya, niscaya kamu akan mendapati saya di sisinya. Artinya tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita ini yakin, kita tahu ya bahwasanya
ketika kita ziarah itu Allah Subhanahu wa taala mengetahui terhadap perbuatan kita dan kita yakin bahwa Allah akan membalas kepada perbuatan kita. Jadi artinya tuan-tuan dan puan semuliakan, amalan yang baik si Allah SWT di antaranya adalah melawat orang sakit dan akan mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan semua yang saya muliakan, berdasarkan kepada hadis-hadis di atas yang telah saya baca tadi itu, bahwa kebaikan melawat orang sakit diantaranya adalah kita dapat menyempurnakan kewajiban kita atau perkara-perkara yang amat digalakkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW terhadap saudara-saudara kita. Yang kedua, kita mendapatkan ridha ataupun pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kan Allah menyediakan tempat ke dalam surga kepada orang yang melawat orang yang sakit. Itu satu tempat di mana tempat tersebut ada bermacam-macam pokok buah-buahan yang sedia untuk dinikmati. Terus yang ketiga adalah kita mendapatkan doa-doa para malaikat. Itu sekitar 70 malaikat mendoakan orang yang melawat orang yang sakit. Tuan-tuan dan puan-puan semua saya muliakan, sekarang pula, apakah amalan-amalan yang bagus kita lakukan ketika kita berziarah orang sakit? Yang pertama adalah kita boleh memberikan nasihat-nasihat ataupun peringatan-peringatan terhadap orang yang sakit tersebut agar sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, sentiasa bersabar ke atas penderitaan yang diderita. Karena ramai juga orang yang sakit ketika mendapatkan kesakitan atau menderita sakit, dia mengeluh, bahkan kadang-kadang sampai menyalahkan Allah Subhanahu wa taala atas pemberian yang telah diberikan kepada dirinya. Demikian keadaan bersabar ketika itu amat-amatlah baik untuk menjaga keimanan dan menjaga kebaikannya. Setelah tadi dijelaskan tentang kebaikan-kebaikan atau keutamaan orang melawat orang sakit, maka sekarang saya akan jelaskan tentang amalan-amalan yang baik dilakukan ketika kita melawat orang sakit. Di antaranya adalah menanyakan perkembangan ataupun kabar terhadap terhadap keluarga orang yang sakit. Adakah sudah ada perubahan, sudah mulai baik dan sebagainya. Itu juga di antara amalan yang pernah diamalkan oleh sahabat-sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada sahabat Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, anna Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu kharaja min indi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi waj'ihi alladhi tuwfiya fihi. Faqala an-nas ya Abul Hasan kaifa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Qala asbaha bihamdillah bari'a. Riwayat Bukhari. Jadi orang-orang ketika itu menanyakan kepada Sayyidina Ali radhiyallahu an tentang perkembangan keadaan sakit baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantas Sayyidina Ali memberikan kabar bahwa alhamdulillah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak sembuh. Tuan-tuan dan puan-puan semua saya muliakan. Terus yang kedua adalah kita digalakkan untuk mendoakan
orang yang sakit. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam hadis daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ya'udu ba'd ahlihi yamsahu bi yadihi al-yumna wa yaqul Allahumma rabban nas adhibil basa isfi antas syafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Jadi ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menziarahi sebahagian daripada anggota keluarganya, maka ketika itu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meletakkan ataupun mengusapkan tangan kanannya pada orang yang sakit tersebut, dan baginda Rasulullah SAW membaca doa, yaitu doanya Allahumma rabban nas adhibil basa isfi antas syafi. Itu baginda Nabi Muhammad SAW mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya penderitaan orang sakit ini dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena Allah adalah Maha Penyembuh dan tidak ada kesembuhan kecuali daripada apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan. Kemudian di antara amalan yang amat baik yang dilakukan oleh orang-orang yang berziarah ke tempat orang yang sakit adalah sentiasa memberikan semangat, memberikan nasihat akan kesabaran, akan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena kadang-kadang ada orang yang sakit, ketika dia sedang sakit, bahkan sering sakit, dia merasa kurang disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan kadang-kadang menyalahkan ataupun putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka amat baiklah ketika itu kita sentiasa mengingatkan agar supaya sentiasa bersabar dan sentiasa dapat melaksanakan apa-apa kewajiban, apa-apa yang dilarang oleh baginda Nabi Muhammad SAW untuk dilakukannya, agar supaya ketika disakit pun masih terpandu dirinya untuk sentiasa dalam keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada sahabat Anas radhiyallahu an, dia berkata, kana gulamun yahudiyyu yakhdumun nabiy sallallahu alaihi wasallam famarida fatahu nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'uduhu faqa'ada inda ra'si faqala lahu aslim fanadhara ila abihi wa huwa indahu faqala ati' abul qasim fa aslama fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa yaqul alhamdulillahilladzi anqadhahu minan nar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dalam hadis ini dijelaskan bahwa ketika adalah salah seorang pemuda, seorang remaja Yahudi, itu dia merupakan khadam daripada baginda Nabi Muhammad SAW sedang sakit, maka baginda Nabi Muhammad SAW melawatnya, dan ketika itu Rasulullah SAW duduk di sisi kepalanya, dan baginda Rasulullah menasihati kepada budak tersebut agar supaya dia masuk Islam. Kata Rasulullah, aslim, adalah kamu masuk Islam. Ini bermakna tuan-tuan dan puan-puan, ketika itu baginda Nabi Muhammad SAW memberikan nasihat agar supaya orang ini dapat selamat daripada masuk ke neraka Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan cara memeluk agama Islam. Maka ketika baginda Nabi Muhammad SAW menyuruh dirinya untuk memeluk agama Islam, maka macam dia merasa kurang enak apa yang berlaku ketika itu, maka dia melihat kepada arah bapaknya. Wa nadha ila
abihi wa huwa indahu faqala ati Abul Qasim. Maka bapaknya pun menyuruh kepada dirinya agar supaya mentaati terhadap perintah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kemudian dia memeluk agama Islam. Maka ketika itu baginda Nabi Muhammad SAW bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah telah menyelamatkan orang tersebut daripada masuk ke dalam neraka. Tuan-tuan dan puan-puan saya muliakan, maka inilah di antara perkara yang baik yang kita lakukan ketika ada di antara keluarga kita, kawan-kawan kita sakit, agar supaya sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, agar sentiasa menjaga amalan-amalannya. Jangan dijadikan satu alasan ketika dia sakit lantas meninggalkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala ataupun melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikhawatiri takut ketika itu Allah akan menyambut nyawanya. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, dan ketika kita melihat orang sakit, ketepatan yang sakit pula dalam keadaan penat ataupun sedang sakaratul maut, maka perkara yang digalakkan adalah kita mentalkin ataupun kita mengajar kepada orang tersebut agar sentiasa membaca la ilaha illallah. Sebab orang yang mengakhiri hidupnya dengan ucapan la ilaha illallah, maka pastinya dia akan dapat masuk ke dalam surga. Adakah masuk itu masuk terus ke dalam surga, ataupun dengan cara terlebih dahulu dibersihkan dosa-dosanya dengan dimasukkan ke dalam neraka oleh Allah Subhanahu wa taala? Semua itu adalah ada pada kekuasaan Allah. Sekiranya Allah mengampunkan semua dosa-dosanya, maka boleh jadi dia akan masuk dalam surga terus tanpa ada penghisapan ataupun tanpa ada azab terlebih dahulu. Tapi kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala tidak mengampunkan dosa-dosanya, maka bermakna dia harus dibersihkan terlebih dahulu, kemudian akan dimasukkan ke dalam surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim daripada sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, Rasulullah bersabda, laqinu mautakum la ilaha illallah. Ajarkanlah kepada orang-orang yang hendak mati di antara kamu semua itu dengan bacaan la ilaha illallah. Dalam hadis yang lain pula dijelaskan, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abi Dawud dan Hakim daripada sahabat Mu'adz radhiyallahu an, di mana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang akhir kalamnya, percakapannya ketika dia tidak meninggal dunia, la ilaha illallah, dengan la ilaha illallah dakhalal jannah, maka pasti dia masuk ke dalam surga. Demikian tuan-tuan dan puan-puan, inilah pentingnya menjaga keimanan kita sampai bila-bila, dan ketika ada orang hendak meninggal dunia, kita amat digalakkan untuk memberikan dorongan, untuk memberikan semangat, untuk membantu orang tersebut agar sentiasa dapat mengekalkan keimanan yang dimiliki dengan mengatakan la ilaha illallah, dan kata Rasulullah pasti akan masuk ke dalam surga. Mudah-mudahan kita semuanya menjadi ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Sebelum kami akhiri kuliah pada kali ini, saya akan membacakan satu hadis, yaitu yang berkaitan dengan ajaran baginda Nabi Muhammad SAW, yaitu doa yang ketika kita baca ketika ada orang yang sakit, insyaallah biiznillah Allah Subhanahu wa taala akan menyembuhkannya.
dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abi Dawud dan Tirmidzi daripada sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, kata baginda, man ada maridhan lam yahdur ajaluhu wa qala indahu sab'a marrat as'alullahal azim rabbal arsyil azim ayashfiyaka illa afahullah min dzalikal marad. Kata baginda Rasulullah, barang siapa yang menjenguk orang yang sakit tidak meninggal dunia. Artinya sakit tapi sakit yang katakanlah yang biasa, sakit yang memang katakanlah yang barangkali yang tak ditentukan, masih belum ditentukan lagi oleh Allah SWT untuk meninggal dunia. Itu lantas dia mengatakan membaca doa sebanyak 7 kali. Doanya as'alullahal azim rabbal arsyil azim ayashfiyaka sebanyak 7 kali, maka Allah Subhanahu wa taala akan menyembuhkan penyakit tersebut. Maksud doa yang saya baca tadi adalah saya mohon kepada Allah yang Maha Agung, yang menguasai arsy yang agung, semoga Allah menyembuhkan penyakitmu. Ini antara pengertian daripada doa yang saya baca tadi itu. Jadi marilah kita baca doa ini ketika kita melawat saudara kita yang sedang sakit. Biidznillah, maka penyakit-penyakit itu akan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian saja kuliah kita pada kali ini. Insyaallah pada akan datang akan saya sambung tentang amalan-amalan yang perlu dijaga atau doa-doa yang perlu diamalkan oleh orang yang sakit dan seterusnya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.